Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ces hnub no cuag li xeev lug neeg xwb na, ces kuv yuav los thaij xub muv ntawm no rua peb sawv daws pum tas hnub kis ib nwg tus nas xub no na yom. Hnub kis ib kuv twb pum, kuv thaij thaij rua peb sawv daws pum tas nwg tus nas yuav twb mus fwv no yom, twb mus ua nkauj nraug lug no yom. Ces nyob no xwb na, nyob no yom, ze ze no xwb na yom, ces pum tau tas tus nas yuav mus ua nkauj nraug lug no ces tseem no kuv yuav qhib huv rua peb sawv daws pum saib nwg puas tau nteg qe no na. Ces raws li Nyab Laj qha no ces Nyab Laj tas thaum tus nas mus ua nkauj nraug lug tau li 34 nub los txug 5 nub no yom, ti ntev ces 5 nub 6 nub 7 nub, ces nwg yuav ua nkauj nraug lug no ces nwg yuav lug nteg qe li na. Ces tseem no ces kuv ho qhib huv rua peb sawv daws saib saib nwg puas tau nteg qe na yom. Ces twb tseg tau huv tsis tau saib rau ob peb nub lawm tsis tau saib ces kuv leev lug qhib rua peb sawv daws saib saib nwg puas tau nteg qe no na. Ces kuv tis camera sab tod kuv tsom huv rua peb sawv daws pum, lub camera no nwg mus tsis huaj huaj na yom. Ces kuv pum tsis tshua meej no ces kuv ho tis lub sab tod kom pum tseeb zog no yom. Ces tas mej leej twg lug tshab no ces ho lug caum kuv no yom, ces kuv qha txug yug muv li txhua qhov, yug muv li qhab hau rua peb sawv daws tau paub no na. Ces cov tsis nyiam los txhua caag nyiam no ces ho lug caum kuv, kuv qha ib qib rau ib qib rau peb sawv daws no yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb yug muv no ces yog ib qho ces yog sab nyam no na. Ib qho ces sab nyam, ib qho ces yog ib txuj kev leej luam rau peb no yom. Ces peb yug coj tau muag zwb los kuj zoo ho muag rua cov txiv tsev uas muaj qee leej nyam nyam muv heev no yom. Peb Moob tsis has Moob tsis has Nyab Laj lwm haiv neeg li na, muaj coob coob tug txiv tsev ces nws nyam muv heev no yom, nyam muv heev ces nws pheej tuaj lug yuav coj yug ti hab ces yug kuj muaj ib qhov leej luam hab no na. Ces txuj kev yug muv yog ib qhov muaj ib qhov leej luam hab ces nws kuj zoo kawg rua cov kws yug muv yuav zwb los muaj ho yug ho tau muaj lwm tug nyam nyam lug yug yuav, nws ho yuav los kuj tau hab no yom. Tam no cov nyuam no daug ces coob heev no, coob kawg no yom. Yug muv yog ib qhov uas tsis poob, nws kuj poob txaj hab tab poob tsis ntau npaum li kws peb ua qoob ua loo no yom, ua qoob ua loo ua nplej pob kws ti no yom. Ua qoob ua loo hab ua nplej pob kws ti ko ces ub npleg qe na kwv tij na. Kuv twb pum qe nyob hauv no los no yom, twb pum qe nyob cov qhov no los no yom. Tab sis mas lub xov tooj thaij tsis tau ti huv qeeb ces kuv tsuas tsom li no rau mej pum xwb na, nteg qe huv no los, nteg qe ces zoo tshaj plawg na kwv tij na. Txuj kev yug muv no ces kuj yog ib txuj kev uas muaj ua leej luam hab no yom, ces peb txawm tas peb yug muag zwb los tau, yug coj muag muv los tau no yom, muag rau qee leej cov txiv tsev uas nyam nyam muv na, muaj qee leej cov txiv tsev tis nyam muv no yom. Tsis has Nyab Laj tsis has los lwm haiv neeg lag ib cu npaum ti ko, muaj coob coob tug nyam muv no yom. Tab sis muaj ib txha no ces tsis paub mus muab tom tej lug yug es nws pheej cia li khaws xyeem xwb na, cia khaws xyeem cov kws luag yug xwb no yom. Hab thaum nws yug ces nws tsis tau paub yug ua no ces nws ho lug kawm yug hab nws ho tuaj yuav yug li coj yug no yom. Ces peb yug muv no ces nws kuj ua tau ib qhov leej luam rau peb hab, ua rau cov kws nyam nyam yug ua si no yom, nyam yug seb ua si hab yug tau coj lug tej thaum muaj zwb heev tej tau sau zwb no yom. Ces txuj kev yug muv no yog ib txuj qhov leej luam uas nws kuj thaum luag tsis yuav no ces tsis luaj twg, tab sis thaum luag yuav no ces nyob nyob lug daig xov daig hab no yom, paab tau ntxim xov ntxim hab no na. Ces ntawm no kuv yuav nqaa neem no tso rau huv es kuv tsuas ho nqaa neem tim nti no seb nws puas nteg qe ntau rau neem rov tim ntug na no yom. Nqa los rau peb sawv daws saib hab kuv saib saib nws puas nteg qe zoo no na. Muaj qe hauv na lauj cov kwv tij. Kuv twb pum muaj qe hauv cov qhov ko no yom. Muaj qe lauj, muaj qe cov qhov no lauj. Tsam no muaj qe ces zoo tshaj plaws no kwv tij na. Muaj qe ces tau li los. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, thaum kws peb tso peb tus nam muv tshaj tshaj es nws li ntaus li 14 hnub txug 13 hnub txug 14 hnub na yom, ces koj saib hlo yog huv no, huv cov qhov no muaj qe lawm no ces thaum ko ces tau li na, ok li na. Muaj qe ib lub qhov ib lub qe no ces yog tus nam muv koj ntig na yom. Ho yog ib lub qhov ob peb lub qe no ces yog cov nyuas ntig no yom. Tab sis cov nyuas no yog ib muaj nam no ces nws tsis lam ntig ko li. Thaum kws tus nam twb poob tau ntiv lawm no ces nws mam li ntig ko no yom. Poob tau ntiv lawm tsis muaj nam no ces nws kheev ntig ko li na. Peb Hmoob yeej muaj coob coob leej yug muv, cov txiv tsev nyab nyam yug muv no yom. Tab sis mas muaj feem ntau peb Hmoob yug no ces peb pheej nyam yug coj thoob kheej kheej no yom. Yug coj thoob kheej kheej ces tsis rhu tsis tau saib li no li na. Hab kws yog txwv cheem nkaus tas koj tus thawj muv laug lawm lauj no ces koj faam tsis tau ua neeg li no yom. Vim tas thaum kws peb faam ko no ces peb tsum tau, peb muab tus thawj muv laug hloov dua tus tshab no ces peb yuav tsum tau muab tus laug tshem taag na yom. Yog tas peb tsis muab tus laug tshem taag, peb cia li muab tus tshab tso rau huv no ces tus tshab thaum kws nyuam qhuav tso no ces nws mag mag heev li ces tus tshab yuav tsis txaus tus laug muab tus tuag lawm hab no na yom. Ces peb tsum ua, peb yog ib tug nyam nyam yug muv, peb yug muv taag li taag li xwb no ces peb tsum tau ua cov thoob zoo li nyob no cov yug ib yaam li luas cov neeg no na yom. Peb txhaj li muab tau tus laug tshem taag, txhaj li tso tau tus tshab tshab rau huv, tus tshab tshab vim tas thaum kws nyuam qhuav daug no ces ib tug mag mag heev na yom, ib tug mag mag heev ces koj muab tso rau huv ces tus laug tsis, nws ntshai tsam tus tshab ho lug muab kuav no ces tus laug pheej ib tau pum hlo tus tshab ces tus laug yuav muab tus tshab tus tuag li na. Ces peb tsum tau ua cov ntaas zoo li no es kom rhu tau mus lug saib ti na yom. Ces thaum kws koj yuav hloov no ces tus nam nyob na, nkeeg nkeeg nyob no na. Tus nam twb luj luj heev na yom. Thaum kws nws nyuam qhuav mus fwv no ces lub pleeb nws tsuas luj, lub ntsuv no ces nws luj luaj yeem hab no na yom. Tab sis lub pleeb no ces nws tsis luj hab ntev zoo li no no na. Ces nws twb mus fwv lug, nws twb ntig qe no ces nws lub pleeb ib luaj luj luj lawm, ntev ntev heev li lawm no yom. Nkeeg nkeeg ib tug ntev nrheev ntawm ko no na. Ces peb tsum ua no peb li faam tau no yom. Tsis li hloov, li muab tau tus thawj ko hloov no na. Peb tsis ko no ces peb muab tsis tau tus thawj ko hloov no ces ua cov thoob kheej kheej zoo xwb. Cov thaum no ces tej thaum ntxuv cov thoob laug thaum tso tsis tau kaug no ces thaum kws nws nyob nyob no ces nyob ho tsis nyob ces nws cia li ua faib taag mus tom tej lawm hab kws peb huv yuav tshuav nyuas los tsis tshuav ces peb twb saib tsis tau no yom. Es tsam no yog yug muv, kuv yug xwv cheem cov thoob kheej kheej ko no ces kuv tsis nyam yug kag li no no na. Cov thoob ko no ces xwv cheem nkaus tej xub kws coob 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 peb xyov muab faib ib xub ua peb xub tej no faib tsis tau kag hab kws peb xyov rhu huv saib hab kws piv txwv xwv cheem nkaus huv muaj keeb muaj laum tej ko no ces faam tsis tau kag no yom. Huv tim no na, huv tim no muaj keeb saab tej lug ceeb ceeb, huv tim no lossis yog muaj laum tej ko nyob huv tim na no ces peb rhu tsis tau kag no yom. Ces kuv yug muv kuv tsis nyam yug cov thoob kheej kheej zoo xwv cheem nkaus thaum ntxuv cov laug yug ua no ko tsis zoo yug hlo kag no yom. Ces tsam no kuv yug kuv twb tsis yug cov thoob kheej kheej ko ib lub hlo li na. Kuv tseem yug cov thoob kws tso ntau ntaas no xwb no yom, vim kuv pum tau tas cov thoob kws tso ntaas no yooj yim no yom. Es kuv txhaj txeeb yug cov no, kuv tsis yug cov i li. Cov i ces tsis yooj yim kiag no yom. Thaum peb xyov rhu mus lug hab peb xyov muab faib ua ob peb xub tej thaum nws coob coob heev no ces peb twb faib nyog tau ib ob xub lawm no yom. Ces peb pheej ua yug cov nam thoob kheej kheej ib xwb no ces peb ua faib tsis tau hlo. Yug pes tsawg xub ces pes tsawg xub xwb no ces Hab tes thaum muaj keeb tes lug nyob huv no ces peb twb tshem tsis tau, muab tsis tau keeb li hab no ces ua nig ca txwv no yom. Ces kuj yug kuj tsis nyam yug li ntawd li na. Yug li ntawd no ces tsis yooj kiag no yom. Yug li ntawd ces tej thaum kws yug xyeeb muab faij hab xyeeb rhu saib huv puas muaj zeb ntau tej no ces tsis yooj yim rhu hlo li no yom. Kuv txhaj li yug raws li nyab laj yug cov no ces kuv twb mus kawm kawm nyab laj yug yug thiab ces kuv pum nyab laj ua lub maib no ua lub tswv yim no ces zoo kawg na. Ces xub tam no ob peb hnub nti kuv tsis tau, kuv tas nws pheej tsis ua qoob no ces ub saib nws ua qoob zoo tab sis xub tam no twb ua qoob zoo heev thiab no yom. Ob peb hnub nti cuag nkaus nws yuav tsis tshua xyeeb muaj sab khib noj li ces nws yeej tsawg tsawg ces kuv muab daim no los thaiv thaiv tsam no nws twb kwv paaj nplawg ntaj lug hab lauj. Thaum ib kwv paaj nplawg ntaj lug no ces rov qab muab daim no hle hab lauj no yom. Yog tsis muab daim no hle ces nws tsis zoo kwv lug, nws lug pheej lug daig hab ntawd lawm tsis zoo ua, tsis zoo lug hlo li no yom. Nws pheej lug daig hab ntawd no yom. Nws lug tau tom huab mus tau hab tab sis nws ntxeev muaj ntxim daig daig no yom. Muaj ntxim daig daig ces yuav tsum rov qab muab hle no yom. Ib sij hawm yuav muab yog thaum kws muaj muaj sab khwv qoob li no ces yuav tsum rov qab muab hle tag kom nws thov zoo mus lug hab no yom. Yog peb tsis hle pheej ntxhi pheej coj nws ua nim no no ces nws tsis mus lug hlo li na. Ho ob xub saud ces coob, ob xub pem saud no ua qoob coob them na yom. Nplawg nta tau no twb pum yau cov ntxhi no na. Mej puas pum? Tau no twb pum yau cov ntxhi ua qoob coob them na yom, xub pem saud ko na. Ho xub tam no ib hom twb coob na yom. Xub tam no twb pum yau yau hab na yom. Ho xub pem saud no coob them. Yug muv ces thaum twg peb twb yug teej tsawg twb yog peb kaug na yom. Peb kaug ob kaug tej ko. Peb tsis txhaj yug tuab kaug no na cov kwv tij phooj ywg na, yug tuab kaug ces nws tsis tsheej pes tsawg na yom, yug tuab kaug ces nws yau lawm. Yug ob kaug txhaj li. Saib thaum twg pum nws nqa nqa npaj nplawg nta heev heev, nqa npaj coob coob xauv xauv li lug li no no ces yog tau lawm na yom, ok li na yom. Ces neeg kuj twb qhib xub no xauj ces tus nav, xub kws tus nav, xub nav hab xub tam no na yom, tus nav ib hom tuaj txhij tso tuaj txhij tuaj nub daug na yom. Xub no na, ob xub hom tuaj txhij tuaj nub daug. Ho nrog sau nthab tom tag tsiv ces nws kuj muaj ob xub los peb xub li ib hom twb nrug tus nam no tuaj txhij daug hab no yom. Kuj muaj cov nam, muaj cov nam laug xaam, muaj cov nam kws nam laug laug xaam taag na. Ces kuv tsis muab cov, kuv tsis yuav cov nam laug laug lawm no yom, cov nam laug laug ces koj tseg tseg ntev rau no ces muaj tej thaum nws yuav tuag thaum twg tsis paub no yom. Ces peb pheej muab xaam li ntawd lawm na, peb tsis yuav lawm no yom. Peb yug tej tus, peb yug tej tus kws, tso tej tus kws nws tseem hluas hluas heev ntes qe zoo zoo xwb, peb txhaj yuav tus ntawd xwb no yom. Ua qoob zoo heev them na. Thaum nws ua qoob zoo zoo heev no ces txawm tas peb yug saib ua si los yeej zoo sab li na kwv tij na. Ces muab vuv lawm ces foom ib hom sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam rov sib ntsib dua lwm zaug no na.